Gosiadwy, dwi'n dod o Latboil yn yr Aethiol, ond nawr dwi'n byw yng Nghymru. Ges i fi ysbrydoli dysgu Cymraeg gan y gair bore da. Pan symudon ni'n Gymru, a byddai'r plant yn grŵp chwarae fy merch yn dweud good morning bore da. A roedd fy merch eisiau gwybod, a pwy oed bore da. Dyle chi fod wedi gweld wynebau athrawon pan ofynnais i am y berson ddirgel o'r enw bore da. Roedden nhw'n chwerthin ar y mewn hen. Mae nhw'n dal i'n chwerthin dwi'n meddwl, ond o leiaf dysgais i nad yw bore da yn person a dechreuais i dysgu Cymraeg. Nawr dwi'n defnyddio bore da yn aml iawn, a dwi'n siarad Gymraeg bob dydd a hoffwn i ysbrydoli pobl eraill. A i roi siawns i'w iaith, o nais yn ar y gacen yw sanu'r y siaradwyr Gymraeg, achos pan fyddwn ni'n dechrau sgwrs yn Gymraeg, codi fi cwestiwn yn anawhel o ble ydych chi'n dod? O Latboil. Mae eich wynebau'n picture, bob tro. Wel, sôn am ddial am bore da.